Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wal khobaru lan utawi khobar iku yang qasimu kebagi opo khobar ila ahadin marang khobar ahad wa mutawatirin lan khobar mutawatir. Fal mutawatiru mongko utawi khobar mutawatir iku ma khobar yujibu kang majibake apa ma al ilma ing ilmu utawa ngawruhi. Wa huwa ale utawi khobar mutawatir iku ayyarwiya yen tong riwayatake hu ing khobar sapa jamaatun jamaah sekelompok orang layak kang ora tumibo apa at-tawatu'u mufakat atau ittifaq ya tawatu at-tawafuq maknanya mufakat ittifaq alal kadhibi ing atase goroh an mithlihim saking sepadane jamaah. Jadi khobar mutawatir itu adalah khobar yang diriwayatkan oleh sekelompok orang yang sekelompok orang tersebut itu tidak mungkin untuk bersepakat membohongi satu sama lainnya. Wa hakadza lan kaya mengkene-mengkene ayyarwiyahu jama'atun ila ayyan tahiyatu maka maran yen to tutuk to rampung apa amr ilal mukhbar minhu marang wong kang ten awai khobar. Fayakunu mongko ono apa khobar mutawatir ya fil asli ing dalam asale iku an musyahadatin saking nyakseni. Jadi khobar mutawatir itu harus menyaksikan langsung au simain utawa ngrungokke. Jadi menyaksikan langsung atau mendengarkan secara langsung. La an ijtihadin ora saking ijtihad. Jadi tidak boleh dari proses ijtihad. Jadi informasi yang disampaikan untuk bisa sampai ke derajat mutawatir itu yang pertama harus melalui proses menyaksikan langsung atau mendengarkan, bukan dari proses analisis, proses ijtihad, proses berpikir. Kal ikhbar kaya dene pira-pira khobar an musyahadati Makkah saking nyekseni kota Makkah. Au sima khobarillah utawa krungu khobare Allah Ta'ala. Jadi contohnya yang musyahadah itu ya ada khobar tentang adanya kota Makkah, itu bisa disaksikan langsung bahwa kota Makkah itu memang betul-betul ada. Sementara contoh yang sima mendengarkan itu adalah khobar tentang Allah. Jadi karena Allah tidak bisa dimusyahadai secara langsung, ya kita mendengarkan. Kita taunya Allah itu ya dari mendengarkan khobar dari orang-orang terdahulu. Sampai kemudian dari Rasul minan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, saking kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi khobar bahwa Allah itu ada dari Nabi, kemudian diteruskan ke sahabat, terus sampai ke kita. Bikhilafil ikhbari, berbeda kelawan piro-piro khabar an mujtahidin saking imam mujtahid atau saking ahli ijtihad gitu. Ka ikhbaril falasifati kaya dene pir-pira khobare ahli filsafat biki damil alami kelawan langgenge alam. Ini sudah kita bahas pada bab sebelumnya. Jadi ada beberapa ahli filsafat yang mengatakan bahwa alam itu langgeng, abadi atau kekal. Lah, berita tentang keabadian alam ini bersumber dari proses ijtihad, bukan dari musyahadah atau bukan dari proses sima. Ya. Nah, ini tidak bisa sampai ke derajat mutawatir. Wal ahadu lan utawi khobar ahad wa huwa ale utawi khobar ahad iku muqabilul mutawatiri, membandingi khobar mutawatir. Gini saja, wal ahadu lan utawi khobar ahad iku wa huwa
Ale utawi khobar ahad iku muqabilul mutawatiri bandingi khobar mutawatir. Wa huwa ale utawi khobar ahad iku alladzi khobar yujibu kang majibake apa khobar al-amala ing penggawean. Wala yujibu lan ora majibake apa khobar al-ilma ing awarwi. Lihtimalil khoto'i krono mengkune keluputan fihi ing dalam khobar. Jadi kalau khobar mutawatir tadi yujibul ilma wajib diketahui. Sementara kalau khobar ahad itu tidak wajib diketahui tapi wajib diamalkan. Atau mewajibkan seseorang itu untuk mengamalkan, bukan untuk mengetahui. Sementara khobar mutawatir mewajibkan orang yang menerima khobar itu untuk mengetahuinya. Mengapa demikian? Karena ada kemungkinan salah, ada kemungkinan tidak tepat ya khobar ahad itu. Wayang qasimulan kebagi opo khobar ahad kebagi ila qismaini marang rong bagian. Ila mursalin nyatane siji marang khobar mursal wa musnadin lan khobar musnad. Jadi khobar ahad itu dibagi menjadi dua. Pertama khobar mursal, yang kedua khobar musnad. Fal musnadu mongko utawi khobar musnad iku ma khobar ittasola kang nyambung opo isnaduhu sanade ma bi ansurriha kelawan yen to den pertelake biruwatihi kelawan pira-pira rawine khobar utawa ma sapa kulluhum sekabehane ruwat. Jadi khobar musnad itu apa? Khobar yang sanadnya bersambung ya, bisa dijelaskan satu persatu rawinya itu dan ada urut-urutan yang bersambung. Wal mursalu lantawi khobar mursal iku ma khobar lam yatasil kang ora nyambung apa isnaduhu kira-kira sanadim ma bi an uskito lawan yen to den gugurake sapa ba'du ruwatihi sebagiane pira-pira rawine khobar. Fa in kana mongko lamun ana apa al mursal ana iku mim marasil ya saking pira-pira khobar mursal ghairi sahabah kang saliyane sahabat radhiyallahu anhum ya. Falaisa mongko ora ono apa khobar mursal ora ono iku bi hujjatin ya dadi hujjah. Lihtimali ayyakuna krana mengkune yen to ono ne krana ihtimal itu mungkin ya. Krana mungkin yen to ono sapa asakit wong kang gugurake ana iku majruhan ya den jarah utawa den catoni. Jadi khobar mursal yaitu khobar yang sanadnya tidak bersambung. Nah ini bisa jadi ya, ada sebagian perawi yang digugurkan, ya, sebagian perawi yang digugurkan, yang tidak disebutkan di dalam silsilah sanadnya. Nah, seandainya ya, khobar mursal tersebut atau ya seandainya khobar mursal tersebut itu selain daripada para sahabat ya maka itu tidak bisa dijadikan hujjah. Mengapa demikian? Ya karena ada kemungkinan perawi yang ditiadakan itu dinilai cacat. Jadi perawi yang digugurkan itu dinilai cacat. Illa marasila Sa'id ibn al-Musayyab kejaba pira-pira khobar mursale Sa'id ibn al-Musayyab minat tabi'in nyatane golongane tabi'in radhiyallahu anhu. Jadi pada prinsipnya khobar-khobar mursal selain khobar mursal para sahabat itu tidak bisa dijadikan hujjah kecuali khobar mursal yang berasal dari Sa'id bin al-Musayyab ya, dia di tabi'in. Askoto yang gugurake sopo Sa'id al-Musayyab ya as-sahabiyah ing sahabat siji wa azalan bangsake sopo Sa'id al-Musayyab ha ing marasil lin nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam fahiya mongko utawi marasil iku hujjatun dadi hujjah fa innaha mongko temen setuhune marasil iku futishat den titi-titi
ay futisha anha tegese den titi-titi hadis marosil atau khobar marosil tadi. Jadi Sa'id bin Al-Musayyab itu pernah menggugurkan seorang sahabat, tapi dia menisbatkan periwayatannya itu langsung kepada Nabi. Ini bisa dijadikan hujjah. Mengapa demikian? Karena setelah dikaji lebih dalam, ya, setelah diteliti, ya, itu tidak termasuk hadis mursal atau khobar mursal. Nah, ini terusannya fawujidat mongko den temu apa marosil, fawujidat mongko den temu apa masanid piro-piro musnad. Nah, ini tadi. Jadi dia tidak bisa dikategorikan sebagai hadis mursal, ya, tapi disebut sebagai hadis musnad. Mengapa demikian? Ya, karena ada hadis-hadis atau khobar-khobar musnad lain yang isi riwayatnya itu sama dengan khobar mursal dari Sa'id bin Al-Musayyab, sehingga statusnya itu menjadi naik apa yang diriwayatkan oleh Sa'id bin Al-Musayyab. Rawang riwayatake ha ing marosil, ya, lahu, ya, marang Sa'id bin Al-Musayyab sapa as-sahabi, ya, sahabat alladzi ya sahabat asqata kang gugurake sapa Sa'id Al-Musayyab hu ing sahabi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hale utawi sahabi fil ghalib ing dalam kaprae, ya, iku sohruhu mertuane Sa'id bin Al-Musayyab. Oh, sihruhu, ya, ada yang baca sihruhu. Abu zaujatihi nyatane bapak bojo wadone Sa'id. Abu Hurairah, ya, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Amma marasili sahabat, anapun utawi pira-pira khabar mursali sahabat bi ayyarwiya kelawan yen tong riwayatake sapa sahabiyun an sahabiyin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sumayus qatu mongko den gugurake sapa asani fa hujjatun mongko bisa digawe hujjah li anna sahabah karena sak temene sahabat kulluhum iku adulun. Tapi kalau hadis mursal yang berasal dari sahabat, ya, jadi sahabat menggugurkan sahabat yang lain, itu tetap bisa dijadikan sebagai hujjah. Mengapa demikian? Karena sahabat itu semuanya dihukumi adil. Wal an'anatu, dan anapun utawi khobar an'anah bi ayuqol kelawan yen to den ucapake haddasana fulanun an fulanin apa pangandikan haddasana fulanun an fulanin ila akhirih. Jadi an'anah itu adalah khobar yang biasanya menggunakan kata an, ya. Haddasana fulan an fulanin an. Nah, an ini yang disebut dengan an-anah. Iku tadkhulu mlebu apa an-anah alal isnadi ing atase pira-pira khobar musnad. Ay ala hukmihi tegese ing atase hukume isnad. Jadi khobar an-anah itu dikategorikan sebagai musnad atau yang sanadnya bersambung. Fayakunu mongko ana apa hadis al-marwi kan den riwayatake biha kelawan an-anah, ya, iku fi hukmil musnadi ing dalam hukume khobar musnad, la fi hukmil mursali ora ing dalam hukume khobar mursal litisoli sanatihi krana nyambunge sanate khobar fi dzahir ing dalam zahir atau pertelane. Jadi disebut musnad, ya, karena secara zahir sanadnya itu bersambung. Wa idza qara'a lan lamun ngucap sapa asaihu guru wa ghairuhu lan tawiliyane guru iku yasma'uhu krungu sapa ghairuhu ing syekh ya juzu, ya, mongko wenang lirawi kadue rawi apa ayyakul yen to ngucap sapa rawi apa ayyakula yen to ngucap sapa rawi haddatsani au akhbaroni. Jadi ketika ada seorang guru,
ya, membaca sesuatu kemudian yang lain itu mendengarkannya, maka orang yang meriwayatkan apa yang dibacakan oleh guru tadi, ya, itu boleh mengatakan haddatsani atau akhbaroni. Wa in qara'a lan lamun maca sapa rawi huwa ya rawi, ya, ala syaihi, wa in qara'a lan lamun maca sapa rawi huwa utawi rawi iku ala syaihi ana ing ngarepe guru, wa yaqulu mongko ngucap, ya, sapa rawi akhbaroni wala yaqulu haddatsani. Nah, ketika ada seorang rawi itu membaca di hadapan gurunya, maka rawi tersebut ketika meriwayatkan apa yang dia baca itu menggunakan kata akhbaroni, tidak bisa menggunakan kata haddatsani. Di anahu krono sak temene syekh eko lam yuhaddits ora nyeritakake sapa syekh hu ing rawi. Wa minhum lan iku setengah saking ulama man taiwong ajaza kang menangake sapa man haddatsani ing lafat haddatsani. Jadi ada yang mengatakan boleh menggunakan haddatsani. Walaihi, ya, lan iku ing atase man ajazani man ajaza haddatsani urfu ahlil hadisi utawi urfe utawa tradisine ahli hadis. Li anal qasda karena sak temene sejo iku lamu aweh weruh biriwayati kelawan riwayat ani syaihi saking guru. Wa in ajaza lan lamun aweh ijazah sapa guru, wa in ajaza lan lamun aweh ijazahu ing rawi sapa asyaihu guru min ghairi qiraatin saking tanpa maca, fayaqulu mongko ngucap sapa rawi ajazani ing pangucap ajazani au akhbaroni ijazatan. Jadi kalau ada seorang guru memberi ijazah kepada seorang rawi tanpa dibacakan apapun, ya, maka rawi itu ketika meriwayatkan itu menggunakan kata ajazani atau akhbaroni ijazatan. Wallahu a'lam bishawab.